Thaina yamna ngallingai matamda hanubi asonbi amaga masunupi amaga leirami. Makhoina leiriba khul asi loibum khunjau haina khangnarami. Khul asi ningthau panba leipakni. Aduga masumaben asina leiri asina khul asigi matai ithang-thangba khunjindani. Mabok asigi mamingna lembi haina kaurami. Aduga masunupi asigi mamingna thoi haina kaurami. Khul asigi ningthau asi macha pokte haina miyamna magi ningthau khubam asibu lauthokpa pamlami. Matam pumbada ningthau asibu kairen haina khangnarami. Ningthau kairen mabuk sengdaba nupa amani. Mahaki nupi yami adubu machadi amata poklamde. Maram asina mahaki nupi pumnamak loina tanthokibani. Mahakna tanthokiba nupi sing asi mahakna masak phawba kawba yausilaklabani haujikti. Ningthau konung asida aran ahui tawduna lebak sason tawriba kairenbu miyamna pamdabana di loire adubu karidi tawruni lembina. Isu thoi nangbu kadayda laige iboka singsi amta lauksinmina silawni nangbo nongna pumang mangsinkrene somdana thoina nong wo churo hanuba hanubi tawtharo aigi abokti yahonganu asonba khaidi tawthakro aigi abokti sondri aidi maga leibanina puba yaroi. Asumna nok-nokduna nong mangsilakpa aduda harauna sanari. Mabokna kaubudu tabada. Oh, abo, lae! Ay lae bo, se, ay tawrage, ay lauksanbirage. Pi akangba ayangba se, siway na ibok na paibiro. Asumna nungay na ingkol macha amada insang na pi karat hazaduna yamna nungay na laysabani. Makoy ani, lim na pana ko na jay. Hingna na bagida mag atopa sudrabaso masumaben lay na hingba ngami. Asomdana kairen tumpham chafam khangdre maramdi magini haibada mahut mareng sinbigadaba kanasu leitaba asida mipaire. Ningthau khubam haiba asi mipum khudingmakna kalaknaribani do. Maram asina mana atopa ningthaugi I nattabada ningthau khubam thindokpasu mahakna pamuribani. Aduna mahak wakhal yamna nungaitaba amadi oirabani. Asukuiba chahi kaya asi loibum khunjau asigi ningthau oiduna palaga mamitta macha amata udaba sikarigino masidani mahakna wahang oiduna ngasi phawba lakliba. Aigi iraicha pumnamaktaw ngasigi darbar asigi khudong chaba lauraga ai wafam khara haigi. Ngasigi numitta aina aigi taloi oina aigi yeta phamduna leipak ngakminnaramba khudingmak kakhalakadabani. Ngasi numit haibadi ingengi humni panba numit asida masida aibu thawoi usitaduna karaktaba thoklabadi angang onbada natana nangi sagai adubu tumna hatkani. Asigumba ningthaugi akanba yathangbu kizaduna chatpadi loinamak chatli. Adubu miyamgi mafamdadi asumna aikhoigi leibaki ningthaugi sason khutawase aikhoi khitangdi pende. Adubu karidi tawruni ngasigi maitrabak asidadi ningthau haibasidagi henna chawba karisu leitedu. Aduna maram oiraga aikhoigumba micham amanadi kaidawruni tumina hainaje magi pukningda waraujai. Tasengna hairabada ningthau asina laukiba haibadi magi taloi oina hapkiba asida masana yada pamda ningthaugi chairakpu kizabadagi lakibasu ahum mari yawi. Chawrakna magi nupisi 13 19 adumaina surumgani haina khalle. Somda mabok lembida jat ki wahang kaya ama thoi-thoina hangli. Pikraba mana asumna wakhal yamna leiba mawongda hangliba amadi mana yamna singba wakhal leiba angangumna tawribasi magi maboki chayok nawyok asina haiba yai. Maramdi nongmata phu chaiduna amadi athiba kholei khonda sizinaduna mabok ibe malembina masubu chawnanaba yamna wana sawningba kaya phajinduna hek sawninglakba mikup khudingmakta isaina mahut sinduna amadi phajaba wahaina themnauduna mahusagi oiba yamna nungshibagi chagyokta yoglakpana ngasi chahi 9-10 ngairiba thoi-thoina asumna wakhal yamna leiba angang oiribani. Thoi-thoina aba nanga aiga saksu manade aidi yamna mui aduga abokti aigi iboknidi hairaga ahalsu oide sibu karigino aba aidi imanabi sulaide aboka sanaragasu aboka tumlagasu adum lei aboki nausumi sai taragasu adum lei
Chak charasu abokna aingonda nga matong khan khanduna pije. Nangse aigi abokni haibase karigino abok. Mabukning kitang nungsiraba lembina masugi mamangda karisu khangdabagumna nofet tawduna hairei. Isu thoi. Ibokna nangbu chawnanaba yoklibase. Isugi nungsiba saktam asinani ko. Nangbu karigino adugumba hangano. Iboktane adumaina hangano. Nangdi aigi isu thoini. Yengoi isubu kanana thi hairibano. Isudi kuchu khara laisinbagi wani. Yamna fajarakadaba wali. Isu muk fajabase loibum khula sida hayeng matam amada isu muk fajaba lairoi dawribani. Isu thoi lao lao tumasi. Ibokna ngasidine nausum isai fajaba sakpigi. Nang taw ko adugane namit usilu. Asumna pakhongtana thallaba masugi nungsiba saktambu yengjaduna nungaina karisu awabagi saktam yauda mangal naina tumliba masubu yengjaduna athengba ahinga sida haukraba punsigi thaudok kayabu ningsingjaduna punsibu ninda tawna kapchari lembido hikna. Asomdana konungi amaiba amaibi pumnama kaukhatuna ningthau kairenbu mihul paiduna yenghalle amadi magi punsida magi macha masugi mari laitabra. Asumna wahang mayam ama hangduna yengnari. Mana lauramba ningthau asigi taloi pumnamakso mihul paiduna yengnari. Asoiba aranba amata haizin matam sinba yauda kunungi khang hairaba amaiba amaibi singaduna amata oina. Asoiba so kaisu laite. Ichagi mari sulai. Ining thauna khangdabagini. Asigumba hana mamang thaktagi haiduna laklaba wafam singasi toina adom haiduna lakli ngasiso. Masidani asauba khamjinba ngamjaba kairelna amaiba amaibi kaya machin thibani haiduna manga kaktuna hehek tamthina hatlibasi. Ngasiso do mangai amaibi ama maga thengnaruba ado khudakta manga kaktuna angang olhanki. Asigumba magi tamthiraba lichat asibuni lepak praja miyamna pamdribasi. Asumna nongma haukiduna ngasi thabung kaya chahi kaya hapjilakledo. Haujikti thoi so laisabi mapung mare pharedo. Asumna di oiraga mana mathot kabagi punsida magini haiduna kanasu tamlamdagwagum mayol kanglaba lairangumna pangkak oiduna leiredo. Asigumba phajin punsinba matawasi haujikti chawraklabanina mabokki minungsi aduta pamlaktre inkhalakpagi mathot karakpagi punsida thokpham thokpa tawpham thokpa khudingma khoiranglakle mabokta tattana hangli wahang kaya. Ibo aise kanano ibokina soirabadi aigi ima kadai ipana kanano amadi karigi damak asuk chawkhruba khulasigi matai ithang thangba asida kanaga su unada karigi ibani na leiramlibano ibo aduga ibo nangi maithongda tariba awabagi saktam ama adum leiribase aisu khangi hojikti aisu chawrabanina hayo abo ai kanano aigi kana leirige taibang palasida. Asigumba wahang asi nongma natraga nongma soidana hanglakini khangna pakhum leitaba marol thoktraba migum leirakpado ngasidi pakhum pidaba yadre. Asumna haira ihege kaptuna nangase kanasu nati aini hek pukjaba aigi ichani imana nangbu isuni haiduna yoglakpagi maram yamna chawna. Ima ngasi hairake nangmuna tar nangdi achamba angang nati ningthaugi machani ichadi ningthau. Imase pikna ulen nangduna leiringaida pikna laisat tamningai matamda aibu nungsiba saba miyoi ama aigi punsida thengnaki. Aina mabu thajaduna amadi ma ayyanaduna amata oiki. Adubu ikhang khangaudana thaudok amada karisu nataba wahai kharadagi ibanigi nungsiba ado tapna mayi chatki. Matam aduda khangaunaraba aina karina phagani haina khanduna ining thauda lona wakatluba matamdadi mana oina aingonda onsinduna phattaba wakhal ado khalakkibai. Maram asina aibu leipak miyam aibu oijaba thibi oktabini haina haiki. Masida ining thauna aibu yamna nungsiba saduna aigidamakta mana lepibagi mawongda nupa adubu manga kaktuna haki. Ai kanasu leijadri karisu tawba ngamjadaba itawasida mana aibu hena sarak tamduna ngasi nangbu icha oina phanglibani icha thoi nangbu imana yiknabani haisira
ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯅꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯤꯄꯥꯜ ꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯤꯔꯛꯇꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕꯒꯨꯝꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥꯗ ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯒ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯅꯥꯕꯨꯅꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯄꯥꯝꯒꯅꯨ ꯃꯤꯅꯝꯕꯇꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ 마기 mafamda hanjin chattuna aigi midu pirang asina hairi nangbu nungsi kainarase haibigana nangbu kawba ngamla aina lankiba pumba ngakpiyu ai leimurel gi maithong su pamjadi nangi na chindagi haibiyu ai tongana leisaki ai bulamchat yaudabbi amagumna miyamda khanghanbigana uhanbigana asi haiduna kayara khanna haijarabada mana aigi wabu tabida atopa nupi ama lautuna leiki upai leitraba imagi punsina ichagi mihuldi nongma phanglaktuna aise mama ama oire haibase khangjaduna aina arotpa saktam ase lauduna kanaga su totna tinadana isana isabu warauja amadi ai isana isabu singnajaduna nangbu chawnanabu yoglaklibani nangbu isune hairabadi kanana su khanglaroi khanbana imana ahin kaya tumdana pirangtana wahang minoktana pakhum imana nangbu yamna wana chawnanabu yoglaklibani loibum khul asidi yamna chawba khunjaw masida mi makhal sone hinglibani aibu nungsibiba kaya amasu yaningba kaya aibu yaningdaba kaya pumnamak leiribani pumnamak kanasu leitraba lamja machagumna hinglakpa imana khulai amata yawda lan thengnaduna ngasi phawba hinglakkhibani asumna magi haukraba wari kaya asi magi machanupi oiribi thoithoi da lithoklami thoithoi su to minalai amadi mamana kaplauduna hik chingkhatuna pendabana machin maya ado phajin pusin ningamdaba tamthiraklaba wari kaya khanglabada mama macha adu yengnaduna okhungmu makhai kaminare ngasigi numidangi chak amata chadana mama macha ani du chakhum mamangda wakhal yawdraba amagum tumthanakre ningthau kairel matam pumbada mangduna wakhal nungaitabagi mawongda ubada magi achanba manai phagi yamna tawganba thombadi khanglamme thomba si sagol thawbada lamba leitaba ningthau kairelgi aron athupumna makhangba manaini magi arol athupumna makhangi ui haiduna mabu ningthau kairelna khulasigi aphawba amai bitanaduna mana chananaba potta thumda sonduna mabu marol thogan khidabani ningthau asina namduna amaibi adubu phatraba thorang asi khulai wena sisinaraba matungda amadi amaibi adubu khudakta mangakaktuna hatkhe masina yamna chawba maram ama oiduna mana tawkiba phatraba masagi ta khanba napal yamna kajaba ningthau asi mamang khaga mana tawkiba pumba ningsinglabaso ma lembigi wakhaldi kawkhre ningsingba ngamdre maramdi lembisu warauna matam kuina sangna leirakpana mahakso chada thakta isor khaktabu mangda thamduna laikibana mana nungtigi isorani jakibani aibu mana sungnung ningsinghanbiganu ningsingba oihanbiganu aigi wakhal kawhanbiyu asumna ningthauna inai thomba aina karigi icha amata phangdabana asuk yamba aigi taloi singda karigi icha amata mitamdabana nang khangba nang hai karamba mawongda phadok haningbagi nangi apama mawong ado hai nang aibusu yamna waraurongan aisu aina khaliba pumba achumbani khanduna nangbo asiguma phibam mo oihankibani hojikti aisu yamna nungaiti ningamdabana pik thallabani hojikti thombagi upai amta leitre hojik ai kari tawgadabana ai hakchangi phibam se nongma nongmagi chahi hanjilakpana ai wakhal yamna wai aigi ningthau khubam ase soidana mutlagani thombadi marol thoktraba mida mana hangliba wahang mayam asigi pakhum karamna pigani marol thokpa thokpi kayana asengba pakhum pirabaso mana aranba wani haiduna masagi ta khanduna
Mioi kayagi punsi manghankraba mana thombagi wadi kari oiruni. Somdana lembina machada isu thoi haina adum kauduna wari sanarami thoi thoina. Ibo ibani mafam ase thadoktuna chatlesira aduna phagadra kari khanasige abo chatpa yade kari gi chatoinu asuk koiba punsidi asuk wana lelaklaga kari gi pangdaba amagumna hauji koi chen gani ngammi khanduna ibokna asuk wana lelaklaga hauji aigi damak nang lairi haiduna asuk chawthokjan nangna ibokki thauna oiduna hinglaklaga kari gi adumna haigani su thoi asumna makhoi ani masuma ben adu hanagi punsi mahingda sak lotuna asumna asum icham chamna hingki matam khara leiraga thoi thoi bu ningthau asigi konungda chattuna laman khumluna ba haina sinari masuma ben adu asumna hainari haukiba matam khara asida mana haitaba mahai leitre hotnage haiduna hotnarabadi ngamdaba leite matagu ngasigi sumathakta asauba haiba asina mang thaduna laman khumningbagi maichak na ngauduna wareb asimasu masuma ben lomina khibani asumna masuma ben kaina ga daure aronba phijet sele thoi thoi masaga chanaba khulai pai haibadi mine hek ubada khangloidaba mawongda apikpa pot khara yom sinduna maboktagi kaina naba ya thangni rai hikna kaptuna lembi masu piroinaba mityenga masugi thauna habli karigi dama kap ka dauri bano aigi icha manjade thauna hangana aikhoi ani magi makada lairusi haiba natte haizapam thokpa mangonda kayara khaizakhraban aduna hojikti ma aigi yiknabani nangna aigi ichani imana haiba wahai asigi manungda atrapum namuk phumduna ichana motlaba ningthau adubu ngamzaduna namai pakpa oizaro imana manam namlabani sa kaiba soktanaba imana yana chikselabani minamba mihu changdanaba imagi thoi thoi ima su khangba ngamde ichana asumna arotpa phijet setpase yamna pakchi maitai nupi mali ichana na khong laibak thinna wangna chungkhatuna thang haibado yamna pakchi adubune thoi thoi imana yengjabadi hek ngamjadi phare thoi thoi hojik kappagi matam natte nasana nupi ama oina lamchat nga mabu maithiba piram imana nangi maikai yengduna nungtigi ichagi thauna hablake ko asumna mama machado kaina bidai pikhisiba jing ani gi langdaida karigi machabu khulai oina langsilibano lembina khangminarasi asum tauna amuktang di haina duna thoi thoi so mama da hanna yenglamda khongsan khre ningthau konung yorabada numit tare numitumadi mahak changdre wamanduna mama niyom lakpa chakto mapi tup tup tana chari hingnana bagidama aduga tumthakre no ngalaba matungda thoina thongakpa aduda ai atopa khuldagi lakpani ai chak thungba yamna hai ahawba mathel kaya ama sembasu haije aduna aigi insang mahawam te yenghanjagi ningthauda ngaiko iningthauda mukta hangkalukige nang mafam asida leiramko asumna hairamlaga ningthau manakta changki aduga ningthauda hangkatki iningthau kairelso hoi haiduna irai laina ya thorakle ningthau aduna nang kari lamdagino namingna kari kaw nang mafam asida kanaga lakpun nangi asengwa wafam kaya tham natrabadi aigi chak thongbi oina aidi lopshin bangam iningthau aigi ima ipa kanano haiba ai khangdi aina chahi 19 chupna hangduna laklaba wahang ai ibokni yokpirakpani isu ibenta hingjarakpa punsi aigi chakthongi matangda insang mahau yenghange haiduna lakchabani hoi phare thong karino nangna tawgadaba asum tawna mana ahawba insang mathal kaya semduna ningthauda pizare magi hai singlaba mataw aduna ningthau adugi thamoi pelhanduna ngasi nongmagi mathelu koi adu ningthauna mabuk pena pizare ningthau aduna magi pujari oina lausinki masida thokna naba haiduna wana mamaga sinaduna tawrakhiba thawrang adu ahanbagi oina mai paklabada thoi mabuk ning khara nungsirei masuma benta kuina kana ka sutona tinadana kuina matam sangna leminarakpana ma wakhal yamna warami asomda solembi sunungaibadi natte adubu thangjeluraba khongthangni hallaroi khanduna mai leiduna chelakidabagi wani lembiso nongnini masuga kainabasi puba thangba ngamdaba maichak amagumna haukiba punsida thokhiba akitu junglaba kaya ado hek ningsinglubada hikna kapchaduna punsibuninda tawribani
Masu laitrabada magi pendaba pumnamak ado mathanta lauduna angaubigum hikna hikna kaptuna phongdokli matomnata lembina aigi punsi asibu karino aina kanagi mafamda kayam yamna landuna asigumba phajan punsinbu punsi mahing asibu karamna oikriba ailandi aina tawriba pumba nungshiba amana nungshiba amagi mafamda tawpham thokpa nate haigadra mana aibu kaya yamna karamba mawongda nungshiba ge haibase ikhan khan thada lawruba thawdang asina aisu kharadi lalaba jala ai khangdre ai ngauraga chatkadawri kanagumbi amadasu haithokpam tamthokpam khangda ithanda omduna maichak mayam ase khangjin khulai abatasu paid thaboigi oiba lan ase mayoknabada nachagi thona hapiyu ko he isor sagudaba isor na haktana tolaba nachana mom ai haki thona oijaduna ngasi phawba nachana hingjarakpani amam angal khaiduna taibang pala sibu yokpirakpa na haktana nachagi awaba ubibani aina phangliba mahai mayam asisu aina lalubagi ifamda awaba kaya ase mayokna hanbani asomna mahakapladuna mana magi punsigi awaba pumba taibang sembiba mangonda thangjinduna pendaba nungaitaba awa nungaigi paudamjari ngasisu lepa leita asomdana ningthau magi chak thongbi anauba asina thongba chak insangda ngaibada natana magi hanadagi chalakpa amotpa lichat adudi ahal matam oisalaklaba asi phawba maina isingna chamduna kokpa ngamdabagum ngasisu loinari asumna thoithoida lona yengduna achengba tanja ngairi ningthau asigi hana chatkiba magi lichatpu mayek sengna khanglaba thoithoi khangsinadaba usinadaba apangba amagi matawgum ngausinaduna leithokli magi asigumba angaubigi mataw manbu mawong asida hena khoiranglaba ningthau kairen chafam takpham khangdredo ningthau aduna thoithoi chak thongbo loiramagane aigi fizol khara semtok semjin tawrula iningthau aidi chaktagi hena adai thabakti kaya haizade adugi sumathakta aidi ningthaugi fizol se kariga paraga kamdosige kamdongna semgane haibasu aidi khangde aduna kaya nungairui ningthau kairena khaliba asina kanadrabada upai leitre panglodana hairasu pangdaba ngaurodana khalasu khwaidagi asingba migumna leirakpa mawong asida ningthau adu chamamnari asumna matam kaya haukhre nongma hauki nini hauki ningthaugi konung asigi chakthongbi oina chahi kaya leiraklaba ningthau asisu thoithoibu thajaba henmankibana amadi apamba ama yaubana mana thong thaktrabadi ma chaning thakningba kaya phaudre asomda sulembi hingdabadi yadabanina inkhol koiduna hanagi matawgum leiri adubu machanupi leitaba asi makhut teklaba migumna chap manari chare chafam khangde tumle tumpham khangde wana leiri thire haikraba thikraba masu adu uningmana langtaknari mana tawriba sibu chumlibra haiduna mathanta wahangcha macha masu hangjari aigi ichado karigumba thawai yaudaba hakchangumna aigi inakta halaklabadi aigi punsina amuk kari oihoba aina kanagi damak karigi damak punsi ase amuk hinga dawriba aina tawriba sibu chumlibra amuk su kablakli imagi icha thoi nangbu aigi ichara natraga aigi yeknabara isana pamda isana yada mitam lakhiba nangbu imana karini haina hairasigine nati aigi wakhal onari mama ama oiraga aina asumna karigi kanadraba wahang mayam ama asumna karigi lamangnaga dawribano ai mamani phana ama oisano amasu oisano ma aigi ichani icha thoi nangna waraklaba matamda ima legi haiba khawkana nangna lambi lamangnarakpa matamda imabu ningsilo ichagi lambi pumba he isor nahakna pinabiyu ko somdana ningthau aduna ngasidi satanbu chalusi nang satanbudi haibra thoithoi sagol thogduna arapada satanbu chalusi ahawba uhai chaduna phajaba saga phabudubu nangbu pamdro nangna pamdrabudi kaishu kaideda mana tawriba thaurang pumba hotrong hona uriba chada sana chakhom chaw yengda sana mitlawbogi mataw aduda kitangdi nokningi mana khale aigi ima amadi luipum khunjaw asigi nupi sing asina asuk yamna pangkraba nupa asibu karigi khudum chanba ngamjuba jan madi ningthau nate ningthau haibasigi mapung phaba atra machet amata mangonda yaude aise mabu lanbi neba tharakpani hairabasu yai
Asengmamaki nang aigi khutta loirani do. Asumna mahak no fe tawduna khalli. Thoi-thoina hoi chalusi aidi imani hek pokpadagi sagol kaido tongjadri adugo umangda satan ba kaido khangjade kamdauba jatno haibadu saji somta udri chalusi ningthau hojingmag lingbigadra kamdaubano hoi tinthadana kanade chalasi oh nang prab hatokpiro hainine huranba asumna magi wakhalda khalli asumna makoi ani satan bagi thaurang loisinduna makoi ani khongsankri ningthau asidi momon tawri nungaiba asadani mana chatlibasi aduga thoithoigi su nungaiba asadani laman khumningbagi asada nungaina adubu mi ama hatpa haibasi araibadi oiroi adusu nupani araiba natte ningthauni aduna matau karamna haibasina magi wakhalgi liching oiduna satan pham adu yaukiba khanghoudre ningthauna yeng phajara mafamse nang asiguma phajabase amukta uramkhiroi masigi wahai asi loinana ningthau asigi sagi lamchat adu hawraktuna mabu sarak tamnana honaragle matam kaya thangi thanglon tagi taron tamduna khulai yauda mamaga nainaduna lakpa thoi ahiba pumbang asi uthoktuna akanma mawongda lamba tawnari ahal matam oisalaklaba ningthau kairel sor chaning chamang samnaba wana lamba tawri masu khangli masigi angang asidi araiba natena haibasi ngasidi khangli ningthau aduna nang kanana karigidamak aigi chak thongbi oina laklibra nang karamba ningthauna aibu hadanaba tharakpano hayo ai hagi munata ai imagi machani sidagi hena ehenba pakhum engonda leite aduga nangna khalibadusu chumi ai nangbu hadanaba lakhibane ai di nang tabu hatlaga imagi laman singa dawribane hemi phata nang asidi loisaladabane adubu aina nangbu taraina su haloi imagi makhongda tuhanga dawribane adudi nang napa masa khangdaba oktabagi macha oiromgani ne nang nabu adugumba wangang ngangjabadi kanana adugumba wangang bigani mani ai oktabagi machani ai oktaba ipana oktabi imada oktaba lichat chatlamduna oktaba punsida ai ngasi phawba mafam marang khangdaba kangkhong chairaba punsida hinglakibani isung imanabi kayaga masak khangnada jobongi matamgi nungsibagi thaudok kaya oktaba makhoina pumnamak leinungda namsiladuna thamnanaba oktabagi machani aidi aduga oktaba nupa aduna nangne he minai macha nangna ngasi ningthauni kaiduna khanjaribada ngasidi minai degi nangni hena toli haibase nang khangjako sidringaida ningthau saba mapu saba na khoi mayam leibadagi minai haiba khonthok ase thoklaktuna miyoibana khangnaribane aduga namja namthekbiba ngamba akanmana khoi mayam ama thoklakpadagi ngasi oktabigi mingthol asina pikthalabane nupa na khoidi oktaba nate nupi ama manghanaba angang mitam hanba matamda na khoidi awokpanina jagoi saraga leibra mi phatta sigaijan nangna ningthau oiduna leipak asida panbagi kanaba karisu leite leipak amagi ningthau oirubana nangna tawningba tawbada kanana su karisu haiba ngamde mathamoi khudum suduna pendana hingliba nupi kayagi punsi hayo nupi kayagi punsina nangna manghaliba karamba nupi bu nangna nangi taloini khanduna tasengna nungsina laukhiba kanana puthoro hojikti nangi matam loi nangbu miyamna laman khumningbagi mairina ngawnarabani nangna lauriba taloi sing adugidi mama mapa mabung maupa machi manem kanasu leite haina khanbra pumnamak thamoi khudum suna khanglibani nangna adu phawba khangjaba ngamde apangba mi phatta asamna machin pena chaiduna mana phuning mamawongda apai thomlaga ningthau adubu taptaba makai phuraba matungda mamagi manak tamna chingduna pukhre mangak samaduda thauri thuduna pukre mamagi manak yaurabada kuina unarudraba mama majagi saktambu yengnaduna kapnok tongnari aduga mamana khuba khuduna mamittagi mapita asumna hairai adunidana mamagi macha haibadudi ichadani phattaba mibu warakpa ngamba ase haiduna mana matam pumnamakta kupsinduna leiba mahaki poki samadu phoidatuna lauthokre maduda da khangre ningthau kairel naso aduga wana nungaitana ningthau aduna makhut adu thangkatuna lembibu kauge haina tawbada mamana icha thoi thangse ase haiduna thang adu langsile maduda
Khudakta thang adubu leibakta tahanda machana oklaga mamada yenglai. Icha thoi, thang adu haitharo. Asi haiduna okhongna kablak lammi. Mamagi watabu ngaizaduna lairiba thoithoina khudakta thang adu haitharaktuna mangakaktuna ningthau adubu hatki. Singamdana sikraba loipum khunjaw adugi miyam adu lairai pakta mabu hatpa adu yenglambagumna akhak arawga loinana nong adu chutharakle. Angakpagi matawni law khongna nong adu chutharakle.